Alien Skin omuntu ari organize baba bakuteekateeka ngu aijaire omu brand Asa- y'ekiburi. Nkareba- Ebintu bye byona kandi kuma ngu ari n'omuntu aine amagezi. Waija owe already buri koona n'eriho kamera. Manya nkareeba Kasuku naagira Wakire. ngu ba Alien Skin. Buri mwana. Buri kashonda buri kashonda Hariho kamera. kariho kamera eri aha live. Buri kashonda buri kashonda. Oba- Ekyo kyonka ekyo kyonka nikyo nikyoreka ngu ari organized. Kansaramo ntakurabyamu baana gash. Kwihaho nagamba amazima abana ebi bakukora. Aha. Haza abaana bo bakikwatamu kubarabyamu egaari. Waaba otakwenda bakugambeho, kora ebirungi byonka. Nikira akagira nitumurabyamu egaari weena ashukurane. Biki biki nitubazoorwa tukabeeta interview baronde eby'okugamba byakora ki? Kandi baije. Kandi baije. Kwonka twababuuza niki ekikugira nti nitubarabyamu egaari? Niki ekitakugamba etarikabura? Bakagamba ki? Kikababurira. Ekitari mazima niki? Aha. Yes alright, muri muta banywani bitu abakutureeba Western UG Media TV, Council Amon is my name and of course eri izooba turi aha aha weekly wrap up. Kamera yaitu teboniire kwonka nituza kugigumira ebiraije byona ebi murareebe twafunamu obuzibu nimuza kukigumira coz nimumanya ngu ehurura ei turiho n'ey'okubaasa kuba niturundaana akasente k'okugura kamera enungi erikusinga aha ei tubaire nitukozesa. Eri izooba twija na tiimu mpango munonga eya Weekly Wrap Up. Sayidi egi nyineyo Beyazin ZJ, sayidi egi nyineyo Numak Tariq. Nituza kuba nitugamba aha nshonga eza entertainment nana eziriyo nizitambura omu ihanga zoona hamwe okutwariza hamwe. Niinyenda kubanza nyakiire Omwami Tariq oramutsye abantu aba, then naaheza nyakiire Omwami Beyazin nawe aramutsye abantu. Mwebare munonga ka Salamon. Muriire muta, musiibire muta abantu boona abakutureeba abari aheeru y'eihanga, abari omu ihanga, mwebare munonga kukunda channel yaitu munonga egi Western Media n'okutuhagira n'okutu advisinga n'okutuhurikiriza mukatureeba muka subscribinga n'aha YouTube channel yaitu egi mwebare munonga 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 abakutukunda abakutwanga mwena nitubashemererwa itwe. Views zanyu nituzishemererwa kuzihurikiza, tukazireeba, tukazishoma. Mwebare munonga munonga as long as Ruhanga nakuuma, ah tugyende omu maisho. Okay, omukuru. Aha, alright. Mwebare munonga abakutureeba, ba fans baitu, banywani baitu, nitubasiimira kimwe. Nyowe ndi Beyazini ZJ Celeb wa Mbara West, egi ni Wrap Up. Kandi last week n'abaabaire nibatwijutsya Wrap Up eri nkahi. Kwonka enshonga nimuzimanya kandi ehururu erimu neegyenda omu maisho hoona ahu ori kyona eki orikutaho nikimanyisa nooyendeza enkurakurana ya entertainment industry yaitu. Otherwise turi omu wiiki ya laavu, turi omu mwezi gwa rukundo, happy valentines. Okay. Mwebare munonga banywani baitu abakutureeba so nituza kuba nitugamba aha miramwa nk'eshatu omu weekly wrap up yaitu y'erizooba haza nituza kuba nitugambaho aha nshonga ezitari zimwe na zimwe. Nitwenda kutandika n'enshonga emwe erikukwata aha ba content creators ninga ba tiktokers. Hariho ekindigire kureebaho enyima abaana obumwe niba creatingaho entaro ziguma nizikura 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 so recently ndigire kureeba omwe ahari ba tiktokers abaine amaani aha aha social media Omwe nareeba Cephco nareeba na na Micky. Ekintu bakakitandika bari nk'abakuzaana kwonka at the end nareeba yaaba fight eyadara kandi nareeba bafuna turn up y'amaani abantu bazayo babareeba. Ekintu nk'ekyo nkaba nareebireho Kin Kariisa CEO wa NBS na complaininga arikugira ngu itwe aba online tutandikire kubamaraho emirimo. Egyo show ndeebire bagirangiire aha TikTok kandi nareeba Obligato yaijura. So nanye tugambeho aha nshonga egyo buri omwe aherezeho take yeye. Kiine eki kiriyo nikiyambaho oku empoweringa youth. Abaana hati beegire kukozesa social media kugira ngu bagire eki baihamu ninga tikiine eki kirikugaitaho. Ninza kutandikiraho Mwami Beyaziire eriizooba. Mwebare munonga. Abantu nibakira kugira ngu ninkuheereza time nkye, so eriizooba natandikira owaawe. Time yo ey'okumpa ahakuba already nkabwejumbira naayabishoborora ebyingi. So Eky'okubanza kya byona tubanze twikirize tuti ensi erimu revolution. Kurugira kimwe omu murembe gw'enyima ogu baabaire batambuza amabaruha, hakaija post office, haija za mails, twatandika okusindika obu message aha simu obw'amapeesa, haija Facebook, WhatsApp. So twine kumanya ngu ensi eine revolution ekihango munonga after every 10 years nihariho empinduka y'amaani munonga. Abakukurira media houses eza mainstream, radio stations and TVs nibakimanya kurungi ngu omu ningira nka nkiri nk'omu za P5 obu TV zoona bazihindura bakazita aha digital buriya tukaba nitureebera aha antenna oshanga nimureeba TV emwe ninga ibiri. Nooteekwa kushashura. So right now. Na n'abanya-Uganda tubaire baingi, population eyeyongyeire, emirimo mwine mikye. Hariho president ou naazairwe nindeeba aha TV n'okuhitsya eriizooba atakarugahoga. So abantu nibagetinga tired? Abantu, tinakugetinga tired, nikimanyisa ngu nyowe ozairwe nyine ekirooto ky'okuba media personnel, tindafune opportunity ahakuba oriya akikozire ki? Akiriho. In fact, mainstream nyowe nindeeba ekihango munonga omuntu takube narenza emyaka 10. By the way, kwokugamba ekyo, ndebire Fredrick Rugonvu, mwana wa taata, aresign-ingire, yahuumura amahurire, kandi akiri ow'akabi, Kandi akyakiteera. akirikukora abantu bakumukunda. Ekyo nikibaasa kukuheereza opportunity. Ndebire bareeta ondiijo. Nindeeba orikushoma amahurire ga BBS ati n'ondiijo. Kandi nawe naaza kukora, nawe ashininge, after 10 years really, okaabe noopuraninga okugira ngu oruge aha air kora obe ori presenter, Za omu politics Kashebeza akarugaho omu mwanya gwa Ivan yafuna Nindeeba na Kachina nawe naija omu politics. Wakireeba? So mainstream eyikirize ku hariho haijure revolution hariho opportunity kwonka haine abari aha air for over 15 years tugire ngu tibakafunire chance y'okugira ngu bakure barugemu baze kukora ekindi. So obu batarabaasize kukora ekyo nyowe Omwana nka Mickey yaimuka aka buildinga up follow up yeye abantu bakamwikiririzamu. Akaranga Theatre La Bonita. Akaranga Theatre La Bonita akagiijuza. Tokuza kumuvunaana ngu yakwihaho omurimo. Ekindi media houses ezimwe Tiziine, noomanya ngu media house nooshanga etaine platform ziri za YouTube, Facebook ziri active. So hati ekyo nikyo nikyoreka nyowe waatambura omu tawuni right now tukakwata etawuni tukaruga aha aha hiiti tukagyenda kuza kuhika nk'aha Sante bus, nituraba abantu bangahi abari aha rediyo nainga aha tiivi. Abantu bataireho tiivi kwonka bari aha masimu gaabo, bari aha TikTok, bari aha Facebook. Omuntu naari omu guruupu arikuza Kampala ari aha simu. Ari aha YouTube. Mbwenu hati kare arimu naareeba TikTok, already ekintu eky'okuguma nooreeba munonga kansara n'abarikutureeba nikyo nikikuza omu bwonko. Nikyoreka nokiikiririzamu. Nikyo orikureebera omuntu ku oguma hati nka Rwapapa ogye ku yaatandikire, everyday neeguma neeyongyera amaani. Aho abantu nibaguma bategyereize. Eki oraareete. Eki oraareete. Ku kirikuguma nikikuza omu mutwe mentally, nikikutwara kugira nti let me follow this one. So that's why right now social media overshadowingire ki? Kwonka twagaruka nka hanuya omu Western Uganda, Main stream zaitu zoona ezi twine right now zikaremwa kuhinduka kureeta eki abantu bakwenda bareebe. Baguma baine concept yaabo kuruga omu ntandikwa, itwe twine eki, itwe ekyaitu n'eki, so itwe audience nitwenda tugihe eki. Hati abantu baatandika kureeba TV za Kampala. By the way TV zaitu aha ziine ekizibu. Wakireeba? Nizibaasa kumara, TV teshemereire kuba neemara emyaka 5 otareebiremu mpindahinduka. Atagiiremu. Wadde change kugira ngu puroguraamu egi twagyongyeramu edakiika 10. Reeba Next Media, Sanyuka oku Buri izooba neeteekamu akawaayiro. Buri izooba. Oreeba aka, oreeba aka. Ekyo nikituma omuntu yaaguma naagitaho attention naayenda kureeba ekisya eki baraareebe. So waakora TV station okashanga nti abantu baahika aha kushifutinga baagira ka tureebe eza Kampala. Not until when we came in, social media ku eijire, ba tiktoker baakura, hanu twazaho twakura ba blogger, online TVs zaazaho. So naitwe twafuna attention, abantu baagaruka bati eeh ebi ebya Kampala n'aha biriho, waakireba? So media houses zitakakompureininga ngu emirimo erimu neeza omu ba bloggers simanyi tiktokers. Turikubaririza aha nshonga ya Micky na Cephco. Enshonga ya Micky na Cephco kukuza this beef kandi ekarugamu business ahakuba bakozire sente. Ndebire Micky yakora charity omu baana abatakwebaasa. Enshonga egyo Obumwe nituremwa kumanya oku baagikozire. Abandi tukore emparana ebe eya riyo, ebe eya dara. Kunu bo bari aba. Kuri bari bo bakakora script. Ahabw'okuba ni nka gavumenti ezi, noshanga gavumenti eine script yaayo erikuza kurwaninga in 10 years. So hati Mickey na Cephco baaba baakozire script yaabo kandi ekarugamu eki bakwenda, iwe otakora emparana okanga mutaahi waawe biri riyo. So it is okay nyowe I support them. Okay, ogwo yaari Beyazin ZJ Celeb wa Mbarara for you. Kandi aha nshonga egyo yenyini niinyenda Omwami Tariq abaase kuba naakozesa edakiika zeeye nk'ishatu nawe abaase kuba naagira eki yaagigambaho tukuza aha gundi omuramwa. Tariq, gamba aha nshonga ya ba tiktokers aba. Ninga ka mbanze nkubuuze, are they worthy kushanga nitubagambaho? Definitely they are. They are worthy. Okay. Eky'okubanza kya byona, Ninza kusiima munonga Cephco, nsiima munonga Micky, hoona obahikire na fight yaabo kubaho bakagiteeka omu maisho g'abantu nayo abantu bakashemererwa. Eki ntakuhagira omuri bo n'ekintu kya beef kushanga nimweyanga. Kweyanga ebyadara. Yes, because egi fight ekaza kubaho abashaija batwereka character zenyini bo nibeyanga ebya serious which is bad because eshaaha yoona egyo beef nerugamu ekintu ekitari kirungi. Abantu nitubareeba buriijo nibeita nibakora ki nk'okureeba beef, nkareeba beef yiijo ya Fik Gaza na Alien. Na Alien but Jaja Bam aha maisho akatakuhweza. Nibabaasa n'okwija kuhendera haine omuntu ofiire by the way. You get? So TikTok it is a platform to make money. Abamwe bariho kuba ba celeb, abamwe bariho kushemererwa. N'ebintu biri to make money, kuba celeb na n'okushemererwa. Now kidepending iwe omuntu waaza waagikozesa ota. Ezi TV zaitu ezikuza aha zikagamba nti emirimo bagitwire ninga bakozire ki, omu Uganda egi eshaaha as we speak, population ya Uganda eri 50 million, egi eshaaha as we speak noza kushanga 30 million bakwatsire smart phones. Ekyo nikimanyisa ki? It's bigger than even a half of the population abaine ki? Smart phone. Ekintu nikibaasa kureetwa aha simu omu dakiika zingahi kihike ahari buri muntu. Webare munonga. Tukareeba amakuru ga nanka ogu ga Bugingo bamuteera amasasi. Hatariho na TV yoona eyapositingire Aha social media buri omwe abantu boona bakaba bakimanyire. Bakaba bakimanyire. Okufa kwa Jaaja Ichuri nakwo Jaaja Ichuri. Akagiramu bati omu dakiika emwe Thank you. tukaba twakimanyire. So TV zikayongyeremu amaani zihayaringa abaana aba aba social media. Nizibareeba zi haza by the way Kampala nindeeba nibakikora. Noomanya ahabwaki abantu nibatongana munonga? Eh, Bukedde eine amawurire mangi. Bukedde tikugira nti eine amawurire mangi, Bukedde neegura content. Eh. Yes, they buy content. Otagye Bukedde nayo eine ba journalist nti bari okwo omu byaro bariyo. Aa. Wabura buri omwe nakimanya omu baana abari okwa ground ngu waherezayo story nogifunaho ekyebiri. Nofunaho ekyebiri ninga ekyeshatu kyawe. Wakyenga. So what happens is this, omwana egyo eshaaha bobi wine akaigura abaana amaisho yabagira waaba oyine akasimu kaawe kakozese in the right way. So hati omwana notandika kwejuma na Beyazir omwana yakwasire Naba yatandikire ku recordinga. Nagiireyo. Muriyo nimwejuma mwaba yakukwasire haa kansara bamuteera ebikonde ago n'amahurire. Ago amahurire nitukaasa bamuteera ebikonde bagateeka aha TV West n'eri hot cake. Kwonka Mbarara ninga okay let me assume Mbarara yaitu kare abaana abakiri aha social media n'abaana bakye. Tibakakyengyere how to use what? Social media. Abaana abariho n'abaana ab'okutojumana bakagamba busha so it's not helping them. Ekindi TikTok is one way of it has helped us to promote our talents na n'okudiscoveringa talents. Ok kandi niinyenda kubamanyisa abantu mwe ngu twakureetera sure Valentines omu sure vibe Sure Wednesday. Vibes. Neeza kuba eri aho Asante Bar twakureetera Sister Charity, twakureetera Irema, Irema. twakureetera Mark DJ, Lithan MC mukuru w'ekyanga, mukuru w'ebyana, Mukuru w'ebyana. twakureetera MC, MC Zax, MC Wakayima. Ekiraabe kiri Asante Bar this Valentine. Kandi couple eraasingeyo kwija ejwaire gye. Couple eraasingeyo kunyumira omu colour ekaija ejwaire gye neeza kufuna ecupa ya Four Cousins. Nyowe nimwandeeba Ahari natandikire rehearsals z'okujwara. Z'okujwara n'omuri omushaija Obusaati. atairemu obusaati bw'aba Valentine kandi naanye haine orikubaasa kuba my Valentine ndondaho. Owa Tariiki tinkumanya. Kwonka Watuura. Ari Twija kuba turi Asante Bar. Tuze omu Valentine. Kakureeba original. Ok, kandi niinyenda kubamanyisa abantu mwe ngu twakureetera Sure Valentines omu Sure Vibe Sure Wednesday. Vibes. Neeza kuba eri aho Asante Bar, twakureetera Sister Charity, twakureetera Irema, Irema. twakureetera Mark DJ, Lithan MC mukuru w'ekyanga, mukuru w'ebyana, Mukuru w'ebyana. twakureetera MC, MC Zax, MC Wakayima. Ekiraabe kiri Asante Bar this Valentine. Kandi couple eraasingeyo kwija ejwaire gye. Couple eraasingeyo kunyumira omu colour ekaija ejwaire gye neeza kufuna ecupa ya Four Cousins. Nyowe nimwandeeba Ahari natandikire rehearsals z'okujwara. Z'okujwara n'omuri omushaija Obusaati. atairemu obusaati bw'aba Valentine kandi naanye haine orikubaasa kuba my Valentine ndondaho. Owa Tariiki tinkumanya. Kwonka Watuura. Ari Twija kuba turi Asante Bar. Tuze omu Valentine. Hariho omwana owafunire omurimo aha Vision Radio. Yes, nokaba akasigazi. Mark Craft. Mark Craft. Mycroft akasiba ari aha TikTok ari Nakora na omu Sky. Like nakora na Sky TV. Nka Vision akarugayo. Akarugayo. Bikanga. Aha, then yaza Sky. Sky. Konka content niyo katandikira nkahi? TikTok. Wakyenga. So nikikyekumanyisa nti TikTok wagikozesa omu muringo murungi nekufunira omurimo. Birazim ngugwa nakora radio because of what? TikTok. Of content. Good. Content creator. Social media. Social media nabo bakamurebera aho. Tuze niza kuhaho aho ndija abaana some DJs. Ba DJ abamwe bari aha za TV, bari aha za radios because of that TikTok account. Niza kuhaho ori Nikyo omwana. omuntu yanaza kukuha omurimo nanabanza amanye. Na Phoebe Na Phoebe Tayari akaija ari TikTok. TikTok. Yes. Nana nabanza amanye oyine influence ki. Wache aruga kya influence. Now abaana aba talent eri eti. Talent y'okugamba ti ya buri omwe. Ekyo nyenda mukyege, ti ya buri omwe. Wakyenga? Kwonka washanga nti nobaasa kuza aha TikTok and you do something ekira keeping 10 million people busy on their phones kureeba just omuntu akakureeba akashemererwa, nikimanyisa oine ekikurimu. Wakyenga? Hati ki ekyo oku kyanagamba eky'abazaire kushanga nibaguma aha radio tibakwenda kurugaho. Now challenge ekwija eti, Ruhanga akatuha emyaka egi eri funny nti waaza kuhitsya emyaka 25 oine kuba noomariira kushoma university. Wakyenga? Nti emyaka yaawe 25 to 35 nibwo oraarye akasente kaawe okakyakare okakora byona eby'okuhurira nooyenda kukora. Then aha myaka 35 niho orikutandika kwebuildinga okamanya nyine kuba nyine enju, nyine kuba. Wakyenga? Twaza aha average thing ya age y'abantu abakufuna aha kasente. Hati ekizibu ekirikuba kiriho, abazaire turikureeba bari ahari nk'aha radio, noshanga omuntu ari aha radio, ari aha TV, ahikize emyaka 45, hati eki ayekoreire n'eki? Na kimwe. Hati omugambe ngu n'eki kaaruga aha murimo, ati atsigire akaana kato? For what? Takabaasa kurugaho. Takubaasa. So oshanga TikTok abaana baaba baingi bakora content yashemereza abantu ahubwo omwana muto Tengetenge. Tengetenge abaire tengetenge. Nokimanya Tengetenge nafuna 1 million likes. Na 1 million views. Aine omu kwezi kumwe ameezi abiri ariyo nateera 3M following. Chris Brown nayenda kumu. Wache. Abajungu nibakora challenge. Aha, nikimanyisa ki ekyo? Nti TikTok I won't say it's the way to go, but it's a new revolution etahire omu system yaitu and we have to adopt it kandi naitwe twine twamara gya adoptinga twine kumanya twagikozesa tuta kufunamu because end of the day twagira tugipromotingiremu hatred na ki tikikutuyamba. Ekikuru n'okumanya the way to go okamanya tokamanya n'ensya kansara kuba obwa ambassador bwa Pepsi. Eki ogamba n'amazima. N'ekikabeera then oshanga ari ambassador wa police. Wakyenga? Because end of the day TikTok yo etukoriire omuhanda kwonka twaza gikozesa tuta? Nigo gamaani nigo mahuri agariho. Egi fight y'abaana ekarabamu it was successful yes but to me ekanyereka ya side of them kugira nti anything that will happen oza kushanga wayeyanga na Beazin tuze kukora ekikundi which is bad. Ekyo niki promotinga violence. Wakye? So tureebe tushabe Mukama atukwate atwongyere aha magyezi tureebe twakozesa tuta TikTok yaitu ekatuyamba. Okay, omuzungu agamba pule pule. Mwebale munonga banywani baitu kwemuri kandowooze nti kwemuri. Oyinza okupositinga maama wo naturendinga gwe Lukulu Lubega natwire sound ogw'omukazi. Twine banywani baitu aba Jiram Global Tour Limited baatureeta Easter package y'amaani munonga nibagyeta Easter Holiday in Jinja. Neeza kumara ebiro amazooba 3 na ebiro nights nibazeeta ki? Night, 2 nights then na n'eizooba rimwe. So abari Jinja nituza kubaho ebiro omu Easter period. Early bird n'emitwaro 20 tickets. Egyo ni early bird n'emitwaro 20 kuzayo then early bird n'emitwaro 18. So omuntu weena arikuhurira nayenda kuzaho Jinja kushemererwaho akafuna Easter nungi. Abagira ngu Abagira ngu bakikora babaha ka package karungi ako nibabaasa kuzayo mushemererwe okuba n'okurambura mukaza za Sezibwa, Matanda, nkaihi hoona okwo mukanyumirwa munonga, boat cruise nungi, hariho breakfast, hariho camping, hariho mbwenu neeza kuba eri experience nungi munonga mukwate omuhanda muzeyo muze kushemererwa. Then twine banywani baitu aba Aquafina. Aquafina water. Abatureeberiire munonga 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 mwebare kukora amaizi marungi munonga. Omuntu nonywa otwizi ohurira wanywa otwizi. Wanywa water. So ka H2O aka mwebare katukorera munonga kandi mwebare kutukunda naitwe. Amaizi aga eki ngagambiraho banywani bangye abamizi nkanye. Amaizi aga waganywa orikunywa ebya hangover. Byona wabisiibura. Ekindi bantu mwe, omwami Davidson Kesiga obaire ari regional manager waitu wa Western Uganda babaase kuba afunire promotion, congratulations, babaasa kuba nibamutwara Kampala. Hati niwe manager wa Central, niwe manager wa Kampala, so nitushemererwa munonga. Webare munonga ebi otukorire nka Western Uganda nitusiima Mister Davidson. Rukundo egumeho kandi webare n'okutukunda. By the way na n'aha camera yangye anteerireho 500,000 cash. So nitusiima. Nyine munywani wangye nibamweta Mujuni ari omuri Netherlands. Ogwe nawe abaase kuba na contributingira emitwaro by the way doora 100. Doora 100, 35,000. Aha, cash yazimpeereza. So abantu abo n'abantu barungi munonga. Kandi nitubasiima. Omwami Davidson okimanye ngu you're loved kandi nitukukunda omu Western Uganda. Enkora birungi ezimurirwa. Nitusiima emigisha, blessings follow. So omwami Nindaho na n'abaingi abatuhiireyo ab'etaano, ab'ebiri, ab'eshatu boona otagamba amaziina. Sheri. Sheri kandi we hati Sheri. Sheri we kandi we Sheri ayishukireho omubiri na n'eshaaha ya hati. Both yanteeraho omubiri yancontributingira kandi yareka yanteeraho n'omubiri omu kuronda sente ninga omu kumobilizinga abantu abaratuha sente. Ayebare munonga abantu abo boona. Sheri webare munonga eky'okukora n'eky'amaani. Abariyo nibaturwanaho mwebare munonga oba ori owa Makyota oba ori owa Katwaro oba ori owa 5,000 tubasiima munonga mwebare munonga. Ogundi muringo gw'omutaano Sarongo na Narongo. Sarongo na Narongo Canada mwebare naimwe rukundo egyo na support ei mukutworeka n'ey'amaani munonga titukabaasa kukwebaza tukamarayo. Actually mbe surprised omu bintu eby'okumobilizinga sente za camera engyero ei nkuramu abantu b'amaani bari okwo aheeru batuire nibafollowinga. Nimba ndi aha live ndeeba omuntu kandi w'amaani baine sente so nitubasiimira kimwe itwe turi aha mbara by the way bo abantu nibamanya ngu nituba turi Kampala tibakuba ngu ebintu biri Mbarara. Nituba turi aha LC. Itwe turiyo nituriisa kwonka tikurya nyama ebiro ebi, enyama zoona bazitaireho karantini bagira itwe turye ebihimba. Kwonka twine munywani waitu By Faith, nawe agize aine package nungi yaitu yakuza kutuha aha camera contribution yeye. Mbwenu tushaba na ba fans baitu abari aha abamwe abatakakigyerizeho abatakatuhaireho na n'abeshongozi. Abeshongozi kambagambeho nyowe, kambagambeho abeshongozi because end of the day we are promoting your work. Turiyo nitugamba ahari imwe, ahakuteekateeka nituba tubarwanisa nainga ki naiwe egyo ni mindset yaawe nkaiwe nk'omuntu. Kwonka itwe ogwaitu turi aha ku advisinga abantu, kubeegyesa, tukaba promotinga abantu bakabamanya, mwena abeshongozi muturwaneho, muturwaneho. Buri kimwe kyona kiriyo nikireebwa, abeshongozi abampaire akasente nimbeebaza, n'abeshongozi nka mushanju nimbasiima, buri omwe aine eki ampaire, waaba noomanya ngu ori omweshongozi I salute you. Kandi n'abatakampaire, abatakafunire ku muraafune, reach me out. Enzyme akakusindikira. Enzyme akampa sente, Enzyme omwana wa Rukungiri, owa Rukundo, owa Rukundo akampeereza 50,000 cash. So na n'abandi nituza kuba nitubasiima mwaba nimureeta akasente. Ku turikurugayo okwo, nimuteekateeka ngu bantu mwe twagambaho kakye ahari Alien Skin. Recently nkaruga kureeba yaabinga omunyamahurire orikukora puroguraamu emwe ya entertainment. Ahikire munonga kumubinga. Akahikire really. Yaamubinga. Yaamubinga ahikire munonga. Alien Skin ahikire ninga kwonka ekindi. Hariho statement ei yaakozire aho akagira ati. Ekyatumire ba Alien Skin yaabinga Jack Star nimukihagira? Nikihagira munonga. Eki yaamubingire, enshonga ei yaamubingiire ningihagira nk'omuntu. Why? Obwire obwingi ku turikuba turi aha nitukora amahurire gaitu ninga turi aha media, eine engyera ey'okuba nooyombekamu ekintu kyawe. So na waareeba Jack Star engyera ei akutambuzamu amahurire ge, n'omuntu ari one sided. Nkamureeba aha nshonga za Royd, nkamureeba aha nshonga za Royd. N'ekindi naakwimuka katugire n'obu akuba ari nka Vinka yaine Sheebah, kwonka arikwenda Vinka we nka Jack Star nk'omuntu, naayebwa ngu ari aha TV tari aha status yeye. Ninga aha status. Wakireeba? So Jack Star ekyo hati iwe nookora gye ekintu, eriizooba kansara nimumanya yimuka akakurabyamu egaari nyencakare naakuwaana. Ekyo Jack Star takiine. From day one. Atuura naarabyamu Alien Skin egaari. Takasapotingaga Alien Skin. Kansara muntu takurabyamu baana gaari. Kwihaho nagamba amazima abana ebi bakukora. Aha. Haza abana bo bakikwatamu kubarabyamu egaari. Wotakwo nibakugambiho, kora ebirungi byonka. Nkahurira statement ejo ei yamugambira Alien arikumubwira ati skin. dayo amugira ati anti wangamba nze sitegeera kati nze atategeera nviira kyeyamugamba tibikwetaaga Kyo kya Alien nikiba kiriyo okwo buri kimwe nikiba nikikireeba. Ekyakukwata kumanya. Alien Skin n'omuntu ari organize baba bakuteekateeka ngu aijaire omu brand Asa- y'ekiburi. Nkareeba- Ebintu bye byona kandi kumangwa ari n'omuntu aine amagezi. Waija owe already buri koona n'eriho kamera. Manya nkareeba Kasuku naagira Wakire. ngu ba Alien Skin. Buri mwana. Buri kashonda Hariho kamera. kariho kamera eri aha live. Buri kashonda. Oba Ekyo kyonka, ekyo kyonka nikyo nikyoreka ngu ari organized. So iwe ahu kwendera kumuteerera kigumire. Kwonka Jackstar okumubinga nyowe tinkiinemu buzibu. Mbwenu toine buzibu kaba mubinge. Kaba mubinge. Na niiwe Tariki noogira ngu kaba mubinge. Because I'll give you a scenario. Alien Skin. Nyowe ninza kugambira abantu Alien Skin ye yajya acurumya mitwe. Alien Skin n'omuntu akutumaraho stress. Kwonka abantu bakamwegaga. Nyowe nayemerera nkagira nsinza sitaane. You don't know the reason why I've said it. Nibaasa kuba ndiyo ninkigamba okuba niinyenda abantu mukore ki? Impantation. Mube nikyo mwahurira. Muhurire. Ninga ndeebe nimugambe ki? Nikyo Nimugamba ki? Aha. Jackstar yaayemerera aha TV. Omu bintu byona Alien Skin ebi yaagambiremu nanka egyo eye egyo interview eye. Omu actually akaba naayeshongora Akaba naayeshongora n'aka video just taragambire. Akakwatamu nanka egyo egyo yonka niyo yaapureyingira aha TV. Neebaza Sitaane. Neebaza Sitaane. Hati iwe niki ekyokwenda kwereka abantu? What are you trying to promote? Nti guy ni devil worshiper nti niki? Haza wakimukobyaho ekyo ekisajja tikitegeera, ekyo ekisajja hoona kisinza sitaani. Oba end of the day. Kisiru. Yes. On air. On air. Ijuka ni So hati air. wamara kwija And omu maisho you're gangye professional oije nti journalist. noyenda interview ahari nyowe ningikuha. Because now already twine abaana aha ahakugira nti itwe nitubarabyamu egaari nkabo. Kwonka nyine ekindi, ahi batanyetsire tinkuzayo. Ninda ninza kukwereka example nungi y'okubanza. Nikiri munywani wangye. Nikiri akagira nti tumurabyamu egaari weena shukurani. Ebiki biki nitubazoorwa ya tukabeeta aha interview baronde eby'okugamba byakora ki? Kandi baije. Kandi baije. Kwonka twababuuza niki ekikugira nti nitubarabyamu egaari? Niki ekitakugamba etari fact? Kikabura. Bakagamba ki? Kikababurira. Ekitari mazima niki? Aha. Kwonka washanga omuntu iwe ori journalist ko okubiiha nikwo kugamba ebintu ebitari mu layini, noshanga otaine content yaki y'okushanga abantu nibakucreditinga bagira nti eh Kansala Amon ari aha layini. Ky'okushanga buri dakiika abantu nibaza kuguma nibakora ki? Nibakurwanisa. Because end of the day Amon waruga aha okagira Beazin n'omucecezi toine evidence tori oine camera kwonka toine na evidence y'okwereka nti abe nacecera. Why are you saying that? Ekyo nikyoreka ki? Tori professional. Nyowe nagambire statement yangye nkemera nkagira ngu nyowe ndi omugwiraro. Iwe okakakwata okakakubiikiriza okateeka everywhere okuba ngize ndi omugwiraro. Nikiyamba oha? Noija nooza kuzimbira nyowe? Ekyo nikimanyisa ngu noyenda kuteera eiziina ryangye ahansi. Nk'omuntu, that is why Alien Skin kwemera akagamba omushaaha. Akamubinga. Tinkwenda kukureeba. Alien Skin ahikire. Kwonka nomanya ngu Alien nobaasa kumuteerera n'esimu omugambire oti nanyenda interview aikirize just tarikwenda ngu ozeyo akurabise. Kwonka nahikire. Wamukubira akantu. Nimwabaziyo recently. Kakubuuza akabuuzo. Tukareeba interview ya Kasuku na Eddy Kenzo. Kasuku obu yaagizire Eddy Kenzo nti naabashashura sente batateho ebyeshongo bya Big Eye. Turi aha hit, ndi aha hit nshanga aha hit. Omushaija okareeba ebikondo ebi baamutaire. Wakyenga? Ahu omuntu ku oraashange ari short tempered, okimugambira omu maisho aho naakukora ki? Naakusabura. Now just imagine Kasuku akabigamba nk'aha radio biija byahika Kenzo. Kenzo yaahunama biija baayigwaho after like 10 years. Nogira Eddy Kenzo akaba naaramutsya Kasuku? Waaba nookimanya nti hati nibashutama bakaganiira nk'abantu. Ekyo kikahwa. Ekyo kikahwa. Wakye? Kuba naye Kasuku nawe akakyegamu akamanya nti eh, ebintu ebimwe facts twine zigamba kwonka hariho ezimwe otaine evidence. Twine Ez'okugira kugamba oti kampuname. omu bantu. Okay, n'ebiri Iwe Alien wenka, Skin. ah, ndiyo nimbareetera. Iwe wenka. Okaba noorabya omu gaari omu rage. Nyowe nyeka niija nakwegamba haza oti omushaija gw'okurabya omu gaari taine nshonga. Eizooba ryo riije omu miitinga nkaiwe, nooza kumukyenga kandi kikakubaho naiwe waakyereebera. So, there are things that we hear. Abantu ebi bakugamba nk'abantu kandi hariho ebintu ebi twine kureeba n'amaisho gaitu tibikushana. Iwe Jackster wayemera okagira nti Tariq n'eki na n'eki kandi abantu abandi nibamanya Tariq ari eki. So it's not Akutwara okay. ebintu nk'ebyo by'okugamba aha bintu ebi tutakumanya tukabirekiire ba fan. Webale. Orikukira kumpurira aha live ningamba nti hati iwe ori fan. So eby'okugamba tokabimanya. Washanga media personnel Wimuka okagamba ahari celebrity ninga any other person ekintu kyotakumanya otaineho proof, really wamuhika nahikire ekurabisa. Okay, ndebire Alien Skin yakwata emotoka yagihembaho omuriro. Eh. Yagira ngu emotoka egyo ngu emuteganiise munonga ngu mbwenu yasharamu kugiha ekibonerezo. Agambire Yagyosya. abaana bi- Alien bakwenda. ahabwaki Alien nazaana stunt nawe ezi Egyo ti stunt. Egyo ti stunt. Ate emotoka yokize yaki? Hati kankwereka. Alien emotoka Egyo ti wayokeza stunt. yaki? Eh. Egyo ti stunt. Nkubuuze, tokabaga mu nju yaawe okareeba omwenda okagya ogu omwenda tinkyendaga nkamugujwara, okagukwata okagunaga aheeru? Hariho entaaniso y'okugunaga aheeru na n'okugwotsya? Hariho entaaniso? Manya we abe nayihaho emotoka ahakuba atakigyetaaga maybe. Abe nominated zinu awards akaba nominated omu seven categories yasingaho mukaaga. Kimanyisa ki? Murya byakweshonga takubikyenga. Ahakuba Bobo Gum Music award aziina. Nibi twesiga abanene b'eggwanga tibaine abo. Alien agambye nti uncle. Uncle. Mwebale munonga banywani baitu abari nibatureba Western UG Media TV. Ninyenda mumperezeho akakye aha ka information ninga aha mahurire agariyo nigatambura omu entertainment yaitu yaha. Noha oine akeshongoro kasya, noha oine ekirikutambura, noha oine video nungi ensya eriho, nibo nkwenda hati tugambeho. Maybe Omwana. kambanze ahakuba niinyenda kugyenda. Eshaaha zankwata nze kukora. So eky'okubanza kya byona, ogu omwaka ahi gutandikiire, abaana barimu nibareleasinga music kandi harimu ebyeshongoro birungimu. Good. Harimu song. ebyeshongoro Na good birungi. sound. Yeah, na sound erimu ne improvinga munonga. So hariho omwana Jose waitu akabura but aine ekyeshongoro kirungi munonga kwonka kandi mpurire ngu aineho n'abantu abarimu nibamukwata. Afunire abawe bamukwatira aha mukono. Management nsya. Okwihaho nyowe ekinkubashaza ninga shi ekinkubaburemingaho, omweshongozi nk'omweshongozi kugaruka kumureeta n'ekyeshongoro kirungi kisyo, kwija already kikaza omuri audience already mwineho bias, eba eri enshobi. Bias nogyeza Bias eri aha. Jose n'omuntu ou abantu baheruukire ahari mucureezi. Tokagira eki yaakozire na kikazi ekyo tukakibara kiburamu baby. Ebi ebindi bibaire nibyija bigira biti bikoma aho. But this song is nice eki ekya my angel. N'omweshongozi we wenka nayetaaga kubanza yaaza nk'omu rehab. Notateera munonga. Atikuteera. I mean, Rehab, maybe rehab nahaza but y'omuntu ogu akwenda ngu barefreshinge agaruke busya. Of course, Nobaasa ngu haine oku Jose Jose obwire bwarimu n'abantu abakumumanya. Jose nayetaaga kubanza yaashitamisa we nk'omuntu. Yatereera Yaafuna mind. mentorship, yaafuna buri kimwe, yatereera mind. Kugira ngu abe prepared to get back to the people. N'ekindi, management erimu neemwijaho, babe bari ab'okubanza baakora noise. Omweshongozi akaba yaayebire ki? Abantu. Babanze bakore noise, then bareete this good work. Nyowe ndebire ekyeshongoro na artwork ati ndagireebire. Ahakuba he had not been relevant to people. Ekyeshongoro ekikuru kirimu nikikora gye nk'oku okuraba ba boys. Kwonka omuntu ou kirugireho aba atari mu bantu. Ba boys already abari abakiriho kyona boona batwire bari omu bantu. Aho Arithani ariho everyday naareebwa aha TV ari omu baara tumwine. Truth 256 na Truth niwe trending. arikutrendinga. Ambroyi ahu akugyera yaafuna omuntu ariho eishanyarazi nikikora gye. So egyo niyo challenge eriho aha kyeshongoro kya Jose but it is a very nice song. Hariyo ekindi Kikubaasa ekyeshongoro eki kumuha orikugambaho? comeback. Ekindi kyeshongoro. Ekiriho. Hillary Don. Hillary Don. Omweshongozi bamweta Hillary Don akatandika na ngu we back yaija yabanza yaaza omu police force. N'omuserukare w'amaani. Tinkumumanya. Nimwe muyo nimungambira aha tinkwenda mbabihe. N'omuserukare w'amaani. Aine video ya Kabi Keron niwe agikozire. Tujya turi mukuru munonga omu industry kandi nabo timusya munonga omu industry. Akatwara nayeshonga obweshongo bweye bw'orujungujungu okwe butyo bw'oruganda. Kwonka atayeshongwe aikiriize yajya nkaza omuka. Yayeshonga orunyankore ekyeshongo kiboniire munonga kiine video eri on point. Keron FX niwe akikwasire. Haza na Keron n'omwana waitu okwe. Keron Keron n'owaitu n'owaitu ogwe ni wa Magye. kyaro. Mbwenu video ebo niyo eri egi. Nka Don reporting omu office ya Western Media. Eh? Hirare Don Don. tukamugambe Hirare Don reporting mbara abe yangambire nakuba yijaho very soon. Bari busy numata aba bakuru omu police. Ah, Otakagenzire reka turamusye omwami barikweta Sebo Ruben. Sebo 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 Ruben Ruben. takuruga waha. Sebo Ruben ori owakabi kandi Sebo omu Ruben. bakweshongora ahaha n'omuhandiiki murungi aine good music Hati. kandi kukikuza aha band aho kirenga. Kamba Karo breaking the kyeshongoro. news aha Sebo Ruben. Sebo Ruben aine ekyeshongoro muganda wange. Ruben Nahusia wakeshohore muganda wange. Aine amaani. Kyeshongo kiboniire. Kandi teyakireta Afrezuku. Twashanga nikiburamu kandi tukigamba ngu kiburamu baby. Kya kiri gye nitugamba ngu kiri gye. Instrumental wakikozire. Instrumental wakiri. Actually tukatumanya instrumental n'omuntu akuteera za dancehall, hip hop ebyo Wabidandari. Wakidandari. Unsurprisingly munonga Zuku. Instrumental. Thanks so much. So, Best up. Turikuhendera, turikuhendera. Nkumarira about our entertainment. Ekiri kutambura. Kyona kihwire, our entertainment is growing. We have to accept kandi twikirize na nitwe omurimo ogu turimu nitukora mugutusiimire. Simba Jike. Simba Jike ashohoize akeshongoro ka love konka karigye kiboniire ekyeshongoro. Only that audience yatagetingire tinkagikyengire. Noshabira ebi natargetinga Bona we no wa streams. Bano nakunda wa stream, streams nka nakunda JKs. streams. Okay. So na Banjo nkareba no wa streams. Ekindi ekiri related na n'okukura kwa industry yitu, I like the fact that production yitu nayo erimu neekura. Munonga munonga. Akuba na studios noora nizigyezaho kukora ekikwetaagisa, ndebire Massive yayombeka studio nsya yareeta n'ebyoma, so karatureetere producer murungi. Massive ene ndakwija omu maani. Karatureetere Eyo nereeta amaani mingi munonga. Karatureetere producer murungi. Kari amwanveiringo Ekyamaani. warabe natwanjurira nituza kuba nitumubagambira aha konka studio yo eriho eri Rugazi. Eri Katete. Katete. Katete ayombekire nawe. Okwihaho ndijo Bruno. Bruno nawe atandikire kuza Bruno ari omulembe. Kampala ari Mbarara tinkucenga kyenyine kyakubara. Bruno aine studios Aine studio ibiri Aine ibiri. aha nakira kusigaho Zagi. Zagi Aha Zagi Mbarara nawe nakira agamba. kusigaho Zagi konka ate ebiro ebi nindeeba abeshongozi ba Kampala nibamungambira munonga. Ngo Mr. Turi ne Bruno. producer Bruno no wamo w'Embarara Mr Bruno Mr Bruno. Bruno. Okay. Aha hariho ndijo aine akeshongoro kasi omwana tugambe turi kuhendera. Ah, bona tubaba babiri. Ni baba turi kumanya ningo obweshongoro obutwamanyireho. Oyireho ba boys egiye ba boys yo yenetera. Eh, ba boys it's a good song. Tugiyireho omukono egyo. Egyo. Reka etambure. Twikirize egyo. Ba boys big up on yourself ntubasiima ntubebaza omurimo gw'omukozi. Okwihaho Airema ntubanja. Airema Arema ari ntubanja. nareta nawe very soon. Airema tukubanja. Itwe tukabigamba twagira ngu twine site. Airema ntukubanje ndo. Tubanja. Twakuza kuzoka okabyama okagira ngu itwe nituza kwija tugambe aha ki tutakureba. Twakushaba Airema rekura twagala endongo. Airema ntwenda disco. Rekura disco. China omukiga. Shaina omukiga ntwenda disco. Omega ntwenda disco. Omega by the way Shaina omukiga aine ka banda ka costinga aha hit every single Monday. Nikatandika shaha 3 mpaka shaha 5. Actually Nibaketa acoustic. by shaha 2 nitwa twatandika. By shaha 2. Eh. Shaha 2 mpaka shaha 5 acoustic. Acoustic Mondays. Acoustic Mondays hosted by Shaina Shaina Omukiga. Acoustic Monday Twarugaho nituba nituza aha Made in Mbarara. Made in Mbarara, Made in Kinyanyanya. Made in Kinyanyanya, Made in Mbarara. Bantu mwe nitwenda sente za kamera, nitwenda gura kamera nungi. Wabone ekyo orikubaasa teeka ahari 0752 77 3443 ninga MTN 0782 376275. Nereta amazina ki? MTN nereta Charles Sima Rosette, Airtel nereta Ahimusibwe Ntubuza Rosette Amon. n'omukazi wawe. Rosette ni my sister, ni mukuru wanje. Mwebale munonga abantu batureba Western UG Media. Funa endangamuntu seeka. Endangamuntu nkurageko, endangamuntu nahise nayo. Ya Airtel ukege Nahise amazina. nayo. Mwebale munonga siturarenge waho nitwende sente za kamera nungi. Tuzo mu Valentine. Twazo mu Valentines. Aha, asante ba.